Blood man ka dong. High blood ko, Dok. High blood. Oy, taas kay mong dugo. Sige guro kag kaog pork ba? Wala mo kukaon ng pork, Dok. Baboy naman kung ginakaon. Eh mao man gunang baboy, pork man na. Pork, baboy na. Oh, pork man ang baboy. Ay, kugpig ng baboy. Maparihara mo guna. Dayon isa pa diha, dili ka magsiglagot-lagot ha. Kay maka-high blood nagsamot. Siglagot. O dili ka magsige kasuko, mag-smile-smile lang. Dok, wala mga pamaagi, Dok, para dili na ko ma-high blood, Dok. Taas man imong dugo, kuhaan na lang tikag dugo. Kuhaan akong dugo. Sige, Dok. Wait lang ha. Unsa gabaid man ka, Dok? Sige na, plaster imong liog. Unsay plaster ang diog, Dok? Nasuko na pug ka. Oh. Unsay plaster ang diog, Dok? Kuhaan ba tikag dugo sa loro na nako planggana. Dili ko na, Dok, oy. Naglagot na sad. Dili ko, Dok, oy. Pakuha makakag dugo. Wala na pamaagi, Dok. Inom lang kag tambal, sitaan lang tika. Tambal, okay na, resitahin lang ko tambal, Dok. Unsa may tambala, Dok? Times adin mo na yun man ha. Sipan na magkasikapakasin. Unsa, Dok? Sipan na mikasapakasin. Unsa man ang tambala, Dok? Nasuko na Unsa po. man ang tambala, Dok? Ako na lang nang isulat. Sige, lista na nga, Dok. Dara. Bebe.